Yo, into zimbini. Ngoku utshatileyo ujole. Uphinde ngoku utshatileyo ukhuleliswe inkazana. Esithubeni uVitopika apha endlini. Ubone nje lo mfazi. Kancinci. Yeliya la. Andiyazi into eyenziwe ngumfana besiphangela naye apha emsebenzini. Uyamazi ba? Ixesha lonke kanti uyachithela umfazi wakhe. Hayibo. Yendoda yenza njani loo nto leyo inomfazi? Hey, amanambeko abafana. Hayi phinde itshintshe. Uyabazi ba umithisile. Hayi umithisile. Yebethu nanjani amadoda? Hey nkosikazi amadoda. Soze uwazi kanjani. Usukuxaka bomuntu eyifumana nje lento abemfazini wakhe. Yintoni banga azula apha esithubeni hamba emithisa aphinda afuna nalento kodwa iyafana nale umfazi wakhe. Hey, usukungayazi. Ubukhoma konke icala. Ayiwandi uba kutshiwo kumna ndimithisa okwam. Ngijitha okwam. Hey! Ikhona ayiqaphela lo mfazi. Ayikhona ukuthi ngizabheka apha ebathroom ndiyabuya ngoku uhlale phayithwe kuthiwa awusaphumi unani kulini ungene hayi wethu ndiyadunsa akakudunsa apha ucinga le ithethwayo lethu ithi nale nto nalo mfazi avela apha netopic enjena amadoda.